Kheroni ahithi along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan kangthum karni asai padopon. Pinpur me, chiklo ejon sose apor Diphu District Jail phatek along chethap nanglo. Bangso pen kedamtang Paipai niphai 12 arni phatek pen nangjoksi, rat atum pen aning cheparong asonsi thekponlong. Angtong Ingti Kathar atheke ove kimi angbong pen khei aphan aning aklong pen kachesongpi abangphu pu chinilor ajok rat atum mate APHLC aphan kekroi atum alangli phatek pen kejok pen aning karong chepiponlo. Angtong Ingti Kathar amethang ahem an kachedam ahut Nijang Karbi Anglong Kheroni ahithi along nanglesi Tisso hem akulat along lut pen non hetjong Karlitang Sangpi Moina Derapi aphan chikimopon lapen arnam along hirjume hangpon. Karlitang Sangpi Moina Derapi alangli inut kachingki mesen lapen khei aphan kamathapik abangpi. Alangli kachevoi ahut APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar alangli phatek alongsi dokok ajok kachevoi ahut alang chetongdun un-edetlo. Laso ajok alangli akulat along dam pen hirjume chipipon. Ang abangke non pini det ke abang kali, neli phatek along kedo isi sitame neliphan amethang aso sulo, akorte mudilo, achitlilo pu nangchematha pen neliphan nangkomuri abang dopik. Hadak neli kedo kesung thangnat ta ave. Lahelo neli puji abang lake athema rat akanghon, kanghon le kelonglo pulotangte kesung kechetene lap. Lahelo neli puji abang lasi pini ako puthot dak methang adim along keng nangchedong thulong, dak neli dak atomon kelongthu abangke neli ning sampiklo, lapen dak rat atum kedo-an sitame neliphan dak Jakong Horang neliphan puthot dak hirjume nangpajirji aphan dak ringhong phrongsi dolo, alanglitum kadokave aphan ta neli ahin pen abangke suri suri choro kardomsi neli ahin pajirlo. Abangke neli apor hedi, apor ahormu abangke lake itum inghon pik neng. Athema neli arlo dokok ahutsi neli chemathalo. Neli hong dobom ahut lason keklem neng, lapu keklem neng ason dopik langle laho, lason neli chemathalo. Lasi hong non nangchon phot pen ke keklem neng ason dopiklo, kesang neng apor abangke avelo pusi neli ahin pen matha. Lasi non jasemet abangke ilitum kachesong ke, kopilo kachesong ke. Tuliram Ronghang kehai aphan itum chinek nang. Tuliram Ronghang kehai aphan patherak nang. Puli kachesong kalidet. Ilitum kachesong abang lalo Karbi Anglong ke lake tribal area pulo, inglong aso atum alongri pusi pulo. Lasi dak ke inglong aso kalidet atum, mate non tribal pu atum. Non jasemet dak Bihari, Bongali puno lapen kaprek kaprek akhei atum non tribal pu atum abangke dak ke kelangse kehijim pu kalilo. Alanglitum ke longle dak kelongdun nangji, lapen voreng abarsai kelongdun nangji, election nangkethurdun nangji abangke lake kertang abang. Kertang. Pi pulo kertang ke athema dak kedo inglong aso atum ta keduk kesung kevir thupong parke. Laso ahut ta bang aphansi bakpon bom nanglang pulotangte kopulo lake. Hala kangchir pen kethipo pu abangsi bang kang ingkrangling apok dai e aphansi ako anvan chethak thu nanglang pu kopulo lake. Pulo, hala election campaign ta pulo. Karbi Anglong along tangka ke-ongnei komatlo. Lake hai Tuliram Ronghang lo. Lasi jasemet rat atum kaphere abang namdet nang komat didi. Lasi alangli ahem arit longle phelang gari motor chejor laban ra ako akidney isi ta chejor sudet pangrum laban tangka pen anta neliphan nangdam-un-e pusi neli pu laso ta. Laso ta ningje tanglo. Athema. Jasemet rat atum laso alam abangke pi pusi ningje nangkoklo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.